بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eçé kessú añárar mujahid ókkol Nurullah farat, Caire farattú Amaneccór bái uggware dóra diye, bái uwa óro giyói, au laraittú au zagottú siro giyé goi. Tóile ukkattáye dóra diye buli hoór, dhakiyóre Mog bagire tunor mazé, báiyor hanor mazé kontrek accíl, yáni telefónor mazé zuhazuk accíl dire Amaneccór loi. Tóile dóri loi zargói de thaim inor mazé Amaneccóye fotó neelai diye bái, ziín niki yuniform findé accíl híinore. Te ehón abar fúnidde añár báiyor dres findá mujahidor ziín dahá zar guli tuli loi iín share no goijjó, sharing no goijjó. Kessú topik eçé dahá zar de oinno topik, añár gán ekkán topik eriya. Tóile ó báiyain, bicí afsús lage de hotá, bicí perecani ónsa, uggúa mujahid banaité, uggúa mujahid toiyar goitté hodún hodún hóroc ókkol ar yían ekkán zan. Cóhid óibolla uiththé de Arkanor zobinor mazé arzu tamanna gorí, hár ekzon arzu gorí, lekin foóñsi no fare. Bicí baár decóttu arzu gorí zai no fare. Ódotta aiyó zai no fare. Bordaror hañsat bazai asé, zai no farer. Lekin zibáre Allaye, Allah subhanahu wa taalaye kobul goijjé, íba Arkanor zobinor mazé foóñsi fare de. Tóile hotá ziyán hoiyúm, yíanor mazé hoor dhoilla, hoor paáñçor mazé hotá hoiyúm, hoor dhoilla paáñçor mazé. Ze thaimor mazé añára Arkanor zobinor mazé guli fúçaiyí, e thaimor lóti hodún saport gorí, hár thaimottú, hár thaim, nizor thaim félaiyóre, hár ekkán cizottú saport gorí, hémayot gorí aiyédde asúa. Au nizor mal, au nizor zuban, au nizor thaim, nizor mehénnot, tarár taarif, tarálla dua, ze honó paáñçottú eriya. Tóile ehón hodún bec bec saport goródde bái, ení inor kessú hotá hoiyúm. Age Amaneccór báiyor gán fúrai di. Tóile añárar ze bái uggúa cóhid, ki nam buli hoó, óro giyé goi. Tóile bái íba Amaneccór loi kontrek gorí faijjé. Añárar ziín niki moidanor mazé thim asé, thim íbar mazé kontrek no goré niki? Thim íbaye íbare ze farattú Mog bagire gosái di faijjé, fara yíanottú basaitó zai no fare ni, yían ekkán kuaccén. Buzá foribó. Honikka ulda no buzíba, hotá iín buzí loibálla hoóidde. Íte dui din fán eçé ze farattú dóijje hoór eriya. Tóile añárar ziín thim ókkol strong, strong óiye hoóra, añárar báiyain. Alhamdulillah, Allaye strong gorók, Mog marabók, Ruáingar hókkoré loibolla kucíc gorók ar faabók, Ruáingar rait, Ruáingar zobin. Tóile añárar báiyain thim íbare kontrek no goré, báiyor loi, Amaneccór loi kontrek gorí faijjé de óite gile, thim íbar loi kontrek goríle, ítarattú basaibólla ze honó torikar loi bái íbare aníbolla kucíc gorá foittó. Yáde buzí no farir. Báiyor loi kontrek gorí faijjé, añárar thim loi ziín mujahid ókkol Arkanor zobinor mazé fait gorér, ítarar loi kontrek goijjé né no goré, Allahu alam. Mog bagi no aite ítare entu zaiyóre barái loi faitto farlo. Yían añár buzár opinion, mocuwara. Dusra, Amaneccá zibá asé, ibá ede fotogín viral gorí dilo. Te Mog bagiye dóri logiyéri, Mog bagittú ibá ARSA ne, ARSA zubane hoi lagai dilo, yó ARSAr honó uniform finda, dress finda, sóbun nafadde óite gile thiañ thuañ diyóre, honó dhoilla ikkáttu ikkáttu fakkarai neelaibar ekkán rasta accíl. Yá rasta yían bon goijjé de hone, báiyor fotó neelaiyó de, goloti gorí félaiye. Añár bái ibá accíl, Nurullaye dóra diyé, Nurulla farattú dóra diyé, Nur Alome fua Malaysia asé, ín ehón thaim no to, Malaysia asé, bái asé, uita asé, ín loi no. Báiyoré basa foredde óite gile social mediat hóbor no hoi, fotó no duñrai. Toi thimor mazé, ARSAr mazé hóbor hoito, bout kessú rasta fai óito. Yá video ín no duñraiyó hoilé, ín de aró bec duñraibó Ruáingga ókkole. Yá ekkán dekílam ar like ó far, share ó fara. Yá ekkán. Ehón eçé group átot kessú dahá zar diya. Ó báiyain, Kuán no foóraibá honódin. Ze Abu Ammar Jununi, zibáye niki Ruáingga koumoré mara mora cíkaiyé. Íbar hotá, furan hotá gurufót notultó hoódde, zibáye hoór, aññí tuáñr nam noloir. Allar waste. Añáráttu mata noforé fán hotá iín abodon nohoibá. Ibá elakaye guruf noó, eçé elakar pawar dahái hotá hoóddiya. Tuáñráre Allar waste rikuwes gorá zar. Keén Abu Ammar Jununir kilip eçé notuliyó, furan kilip. Who are you? Tuñí hon? Tuáñr guruf noó. Tuáñr guruf noó. Tuáñr parsonal guruf banai tuñí hoógoi, eçé hoógoi. Lekin añára Ruáingga koume fúni fán Abu Ammaror furan kilip notuilló hoiyó de manúic zibá óiba ó. Aindalla nofúni fán. Aindalla nofúni fán. Zibáye Ruáingga koumoré mara cíkaiyé, guli dóra cíkaiyé, áñça cíkaiyé, bismillah cíkaiyé, nomás cíkaiyé, taalim cíkaiyé. Íbar abas notultó, kiyólla íba duniyaittú mithi nozagói, íba mithi ónor baade yó nati futittú óddo Arkan Ruáingga Salvation Armyr nam baade Abu Ammar Jununi zindabad. Yían niya yían raká foribó. Buijjó? Nogoijjó. Ar kessú manúic ARSA re support gorór fán gorí gorí kessú hotá bec hoilé bec golot. Buá, buá, bengor nan buá, buá goillé. Moge honódin beng honnót asé dé hoi no faittó. Beng zodi moge tuaitó gilé farat goillé, moge bengor abas dilé beng honnót asé dé en goittó. Tóile galgune beng more bóli. Hom hotá hoi, gom hotá hoibolla só, ziyán hoi yían koume faida fa fán goríyoré hoó. ARSA zindabad, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Abu Ammar Jununi zindabad. Abu Ammaror namoré mithaibolla nosaibá. Hóbordar. Abu Ammaror abas notulón mani, kiyólla íbaye honíkkáre divider ókkol ziín asíya, social media ta gom gom hotá hoóddiya, hóbordar. Divide nogoijjó. Siní farir, hár ekkán Ruáingga hotáre buzí farir dé éçe bútore. Hodún Ruáingga hotá buzí nofariyóre, hotá ekkán ek torikale gurufót uiththé, ar ek torikale hotá yíanoré mumikká théli loizor. Ki óiye? Nogoijjó, nogoijjó. Zeddúr bálai gorí nofarór eddúr burai nogoijjó. Buijjó né? Guruf, guruf, gurufót uggúa rul kaida kanun asé. Síken asé. Íinoré nize mano, nize, nize mano, nize manibólla só. Nize manibólla só. Dilot zoler sintar agun deháiyum hare. Dilot zoler sintar agun deháiyum hare. Sogor faní buk baza goi neille bicanor uore. Añitte boite soilte bitte uçe yadgiri. Añitte boite soilte bitte aye yadgiri. Felai ailam, felai ailam, añára dustidari. Hodin no aibo firi, zedin giyói guzori. Odin no aibo firi, zedin giyói guzori. Furan halor monot foille, sogor faní zar goi buri. Hodin no aibo firi, zedin giyói guzori. Modorosa iskulottún niyoli, dusto ókkolor átot dóri, mosjid modorosattún niyoli, dusto ókkolor átot dóri, fa sáre ekkún beraitam, boi ar háitam gúri gúri, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Farar zai fosimottú, noile boitam zai fukottú. Farar zai fosimottú, noile zai boitam fukottú. Modorasa iskul sutti óile, beraitam gúri gúri, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Hone hon zagat táilam fori, no fari hóbor giri. Hone hon zagat geilam soli, no fari hóbor giri. Kessú asé duniyait, aró kessú gilgói mori, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Zodi attún monot foille, sogor faní zargói buri, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Kessú roilam decót, aró kessú yó bidecót, kessú asé Arkanot, aró kessú Ruáingar kemot, aró kessú asé bidecót, háite zaite uçé monot, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Fuañijja ókkol mili zuli, beraitam gúri gúri, fuañijja ólor átot dóri, mosjid modorasat fonná fori, cuttir fore beraitam, farar sairekkún gúri gúri, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Cóto hále zai mottofot, loitam ustadottún sebok. Cóto hále zai mottofot, boitam buzai ekkanot. Egin zodi foille monot, gom no la duniyai jahanot, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori. Saile fuk mikká sók lagai, Arkanor gas gusola gún sai, saile sók lagai, saile tui sók lagai, Arkanor gas gusola sai, sógor faní báci zai, bicána zargói buri, ó din no aibó firi, zedin giyói guzori.